Salvete omnes, salvete. Primum vobis gratias ago, quod tam numerosi canali meo subscripsistis. Deinde aliquid aliud vobis dicam, ego hodie per vinea ambulo, sum in vineis. Quid sunt vinea? Vinea sunt colles. Colles? Id est montes parvi, in quibus colitur vinum. Vinum autem ex uvis fit. Nunc nubis quaerenda sunt uva. Ubi sunt uva? Ah, ecce. Ecce uva. Multa quidem uva. Bene. Ego nunc uva edam. Itaque valete. Et haec pellicula appendicem habet. Nam vobis ostendo arborem. Hanc arborem. Genus arboris est malus. Haec arbor est malus. I fructus qui in hac arbore crescunt, dicuntur mala. Itaque, est arbor, quae dicitur malus, feminini generis, et cuius fructus mala dicuntur. Quid aliud vobis monstrem? Fortas, ecce flores magni. Sunt flores, nomine graeco, heliotropi, sed iam morties videntur. Ecce magni montes, cum multis arboribus. Ed ecce sol occidens. Sol occidit. Sole autem occidente, domum eo. Iterum valete.